Jangankan orèng sè pak-tapak dâ' maksiat enga' kaulâ bân panjhennengngan. Ghustè Kanjeng Nabbhi, tan-tarètan, sè lo' toman amaksiat ka ajunan Allah. Kanjeng Nabbhi adâ' sala bân calèna, adâ' takalèro bân cèddhâna, sadhâjâna bhendher tèngka bân ghulina, dhâbu serius, dhâbu ghâjâng, sadhâjâna mènangka wahyu dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atobhât bân arè palèng sakonè' 70 kalè. "Ya ayyuhan nas, tubu ilallah, fa inni astaghfirullaha kulla yaumin sab'ina marrah." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, "È, manossa, ayo kakè atobhât, yâ, ka ajunan Allah. Kakè tao, yâ, engko' abâ' dhibi' rè bân arè atobhât 70 kalè." Wa fi riwayatin mi'ata marrah. È dâlem riwayat sè laèn, Ghustè Kanjeng Nabbhi atobhât sampè' 100 kalè. Hadis ka'dinto èpelintir bân orèng-orèng liberal bahwa Kanjeng Nabbhi lo' toman marasa bhennar. Buktèna napa? Kanjeng Nabbhi bân arè atobhât. Kanjeng Nabbhi bân arè maca istighfar. Berarti Kanjeng Nabbhi alako kasala'an bâri' dumalamma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu jalla wa ala, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Bi abi wa ummi, kafa bil mauti wa'idha." Sadaqallahul azim, wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidina, walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd, al-mukarramun sadhâjâ para alim ulama, para kèyaè, para asatid, para bapa', para èbhu, para jemaah tahlil, sè dâ' sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi. Bil akhas fadilatal mukarram Kè Haji Abdul Rafiq Khalil, sè dâ' salèrana abdhina sanget amolja'aghi, sareng sadhâjâ para kèyaè, para alim, para ulama sè ampon alèngghi dâ' ka'dinto tempat, sanaos ta' korang èsebbhut asmana sèttong per sèttongnga, namong dâ' ka sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi. Para bapa', para èbhu, para seppo, tokoh bân pamoka masyarakat, langkong otamaèpon Bapak Kepala Dhisa Panyaksaghân, sè dâ' salèrana abdhina sanget amolja'aghi. Tan-tarètan ngèrèng, awwalin papangghiyân kita bersama ka'dinto lèbât asokkor bân mojhi dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kita bersama teptep kaparèngan sehat, teptep è dâlem kabâdâ'ân rahmat, sarta taufikèpon ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meski kita bersama ka'dinto aghâdhuwân kasibukan masing-masing, ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala mapolong makompol, malèngghi bân matepanggi kita bersama è dâlem tempat ka'dinto, èngghi ka'dinto è dâlem acara sè partama memperingati hari lahirèpon ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè kalerressan abhâreng kalabân sataonèpon dâri almarhum tarètan Bapak Tumin bin Salam ka'dinto, sadhâjâ para almarhumin almarhumat sè èsebbhut ghi' bhuru, malar moghâ sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât kaghâtèyan, kakompakan kita bersama è dâlem jhâlân ibadah, malar moghâ dhâddhiyâ sabâb bâng-lambângnga kajembhârân, kacellebbhân, kasuksesan, kasalameddhân neng alam kobhurrâ, sampè' dâ' alam akhèrat, sampè' pagghi' ngadhep dâ' ka ajunan Allah. Halè sadhâjâna èsapora dhusana para almarhumin almarhumat, malar moghâ akadhi ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', salawat bân salam malar moghâ teptep tercurah limpahkan ka haribaan kita, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sadhâjâ keluarga bân ahli dâlemma, sadhâjâ para sahabatta, bân sadhâjâna orèng Islam. Malar moghâ lo' ghâ'-bâghghâ sampè' arè kiamat. Amin, Allahumma. Para bapa' tan-tarètan, èstona papangghiyân è sa'at malem mangkèn ka'dinto cokop dhâddhi burughân bân paènga'an dâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, bagaimana almarhum ka'dinto sè sèdhâ ampon dâpa' dâ' sataon èpon, dhân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal ètahlila, bhâkal èpa'polo arèyaghina jhughân, bhâkal èhola, bhâkal èbhendhemma, bhâkal ponapa nyamana sè mendhem bân èpasèra tan-tarètan, tapè kalowarga dhibi', ana' dhibi', bân orèng-orèng 11 dâ' kita bersama. Èlan rè ka'dinto, kaulâ bân panjhennengngan pasokkorèn lèbât acara tahlil, lèbât acara molod, kaulâ bân panjhennengngan bi' ajunan Allah èberri' tatengnger bhâghus, tatengnger saè, pagghun apolong è dâlem majlis taklim, pagghun apolong è dâlem majlis dzikir, sè otamana ka'dinto lonèng pongkorèn, mon ètarèma tan-tarètan, rajâ pangarep kita bersama, pagghi' bhâkal apolonga jhughân è sowarghâèpon ajunan Allah, malar moghâ kadhi ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para bapa' tan-tarètan, kaulâ bân panjhennengngan ampon padâ ngaonèng bahwa bâdâ sèttong rèng wali. Al-Imam Hasan Basri toman adhâbu, dâlem sala sèttong kètabbhâ tan-tarètan, "Innaman nas ayyam." Saongghuna manossa ka'dinto padâ bân arè ka'dinto. "Fa idza dzahabat, dzahaba ba'du." Arè Sennèn bhâkal adâ'â aghântè dâ' arè Salasa. Arè Salasa dâ' nèka jhughân bhâkal adâ'â aghântè dâ' arè Rebbhu. Arè Rebbhu dâ' nèka jhughân bhâkal tadâ'â aghântè dâ' arè Kemmès. Dâ' nèka salanjhângnga, dhân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal padâ bân arè sè dhân kaulâ bân panjhennengngan kadhâng lo' sadar, kadhâng lo' kèr-mèkkèr bahwa lambâ' pokowa bânnya' rèng ngodâ lagghu' du malem, uwah. Pokowa bânnya' orèng ri'-bâri' ghi' celleng ngobung lagghu' du malem, obân. Pokowa bânnya' orèng ri'-bâri' ghi' sehat, lagghu' du malem tan-tarètan, songkan, setruk, no'-no' bân samacemma. Malar moghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan teptep è dâlem kabâdâ'ân sehat, lanjhâng omor è dâlem abhâktè dâ' ka ajunan Allah. Amin, Allahumma. Nèka sèttong paburughân dâ' kaulâ bân panjhennengngan, bahwa bânnè kèng coma arè malolo, bânnè kèng coma almarhum malolo sè èpanggila sareng ajunan Allah. Kita bersama kèng tinggal adântè' pastè dâri ajunan Allah. Bahkan sala sèttong kabhâr ajunan Allah tanpa undangan dâri adâ', tanpa bâdâ pengumuman dâri adâ', tanpa bâdâ, napa nyamana, tanpa bâdâ alarm dâri adâ', kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto tan-tarètan, sè sèdhâ ka'dinto bânnè anantos towa. Mon sè sèdhâ anantos towa, pokowa bânnya' adâ' rèng na'-kana' kènè' matè, tarètan. Adâ' na'-kana' bhâji' matè. Bahkan bânnya' na'-kana' bhâji' teppa'na nangès, èyembong teppa'na alè'-ghellâ', matè sakalè ngadâ'. Bânnya' rèng dâ-ngodâ teppa'na wat-kowat, èbâbu bân malaèkat, matè tan-tarètan. Dâ' nèka jhughân kaulâ bân panjhennengngan, kadhi napa kaulâ bân panjhennengngan terro abhâkta asango sè karaddhu dâ' ka ajunan Allah. Sala sèttong sango sè palèng karaddhu ka ajunan Allah onto' èghibâ sèdhâ ka'dinto, èngghi ka'dinto tobhât. Atobhât dâ' ka ajunan Allah. Kaulâ bân panjhennengngan sènga' jhâ' sampè' sala paham bahwa tobhât ka'dinto hokomma sonnat. Sènga', bânnè sonnat hokomma tobhât, tapè wajib dâ' kita bersama. Ketika ghellâ' kaulâ bân panjhennengngan tapakpak alako dhusa, tapalèco' alako ma'siyat dâ' ka ajunan Allah, alako dhusa sakalèyan, tammel bân tobhât 10 kalè. Dâ' nèka jhughân kaulâ bân panjhennengngan kalobuk dâ' ma'siyat 10, tammel bân tobhât 20 kalè ka ajunan Allah. Jhung angkowan bi' sètan nèka. Sètan kadhâng nyobâ dâ' kita bersama, ghi' ngodâ kakè, jhâ' dhing atobhât. Jhâ' dhing atobhât kakè ghi' ngodâ, lagghu' kakè ama'siyat kèya. Atobhât satèya lagghu' ama'siyat apa dhuli ghuwâ? Sènga' tobhât ka'dinto, tan-tarètan. Napa nyamana tobhât nè ibaratkan kaulâ bân panjhennengngan tabra'an nè. Nah, napa nyamana la bânnè tabra'an labu? Sepeda motoran labu. Napa sè èkalakona bi' panjhennengngan sepeda motor èghibâ ka bengkel. Napa niyat sampèyan teppa' mabeccè' sepeda motor nè? La niyat kaulâ mabeccè'a sepeda motor, lagghu' kaulâ labuwâ polè, lagghu' kaulâ tabra'a polè. Kan? Tapè yang penting dâ' remma sepeda motor dhân kaulâ bân panjhennengngan terro dhuli abeccè', lagghu' engko' ngastètè ya sè ajhâlân, dâ' nèka jhughân tobhât dâ' ka ajunan Allah, jhâ' dâ' dheng-gendhengngè sètan, kakè lagghu' ama'siyat, la jhâ' dhing atobhât satèya, kakè lagghu' ghi' terro bhuki ya ka ma'siyat, lagghi' dhing omor 50 terro atobhât, lagghi' dhing omor 60 terro atobhât, mon ghi' ngodâ èman kè'èng wa. Nèka sètan, jhâ' dâ' dheng-gendhengngè sètan, tarètan. Mangkana para bapa', para èbhu, paangko, kaulâ bân panjhennengngan sè mabeccè' sepeda motor, napa andi' parasaan kaulâ lagghi' engko' rè mabeccè' sepeda motor dântè' è bengkel? Ko' lagghu' labuwâ polè, ghibâ kana' polè sepeda. Enten. Adu'a dâ' Pangèran, kaulâ bân panjhennengngan sè beccè' sepeda motor è bengkel ka'dinto, yang penting sepeda motor beccè', lagghu' du malem engko' ngastètè. Dâ' nèka jhughân kaulâ bân panjhennengngan kalobuk dâ' ma'siyat samangkèn. Lagghu' motomo lagghu', tarètan. Yang penting kaulâ bân panjhennengngan atobhât samangkèn. Jangankan orèng sè pak-tapak-pak dâ' ma'siyat enga' kaulâ bân panjhennengngan. Ghustè Kanjeng Nabbhi, tan-tarètan, sè lo' toman ama'siyat ka ajunan Allah. Kanjeng Nabbhi adâ' sala bân calèna, adâ' takalèro bân cèddhâna, sadhâjâna bhendher tèngka bân ghulina, dhâbu serius, dhâbu ghâjâng, sadhâjâna mènangka wahyu dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atobhât bân arè palèng sakonè' 70 kalè. "Ya ayyuhan nas, tubu ilallah, fa inni astaghfirullaha kulla yaumin sab'ina marrah." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Eh, manossa, ayo kakè atobhât, ya, ka ajunan Allah. Kakè tao, ya, engko' abâ' dhibi' rè bân arè atobhât 70 kalè." Wa fi riwayatin mi'ata marrah. È dâlem riwayat sè laèn, Ghustè Kanjeng Nabbhi atobhât sampè' 100 kalè. Hadis ka'dinto èpalintir bân orèng-orèng liberal bahwa Kanjeng Nabbhi lo' toman marasa bhennar. Buktèna napa? Kanjeng Nabbhi bân arè atobhât. Kanjeng Nabbhi bân arè maca istighfar. Berarti Kanjeng Nabbhi alako kasala'an bâri' du malemma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mon kaulâ bân panjhennengngan meyakini bahwa Kanjeng Nabbhi bisa ama'siyat, bisa alako dhusa, bisa malanggar parèntana ajunan Allah, mortad la'-mella' hokomma, tarètan. Nèka alos bhânta ka'dinto, mon orèng sè lo' toman mondhuk, takanyo ongghu. Napa buktèna? Kanjeng Nabbhi maca istighfar, hadis ghellâ' hadis hasan, bân sè adhâbu hadis sahih. "Tubu ayyuhan nas, ngayo tobhât kakè, engko' Nabbhi, engko' ghi' amaca istighfar ka ajunan Allah. Bân arè 70 kalè, bân arè 100 kalè, apa polè dhân kaulâ bân panjhennengngan sabagai manossa biyasa, dâ' remma kaulâ bân panjhennengngan sè arassa salamet dâri bhendhu-bhendhukanna ajunan Allah." Tan-tarètan, Ghustè Kanjeng Nabbhi sè maca istighfar, bânnè Kanjeng Nabbhi alako ma'siyat, bânnè Kanjeng Nabbhi alako dhusa. Ka'dinto sèttong napa? Sèttong parasaan sokkor ajunan Ghustè Kanjeng Nabbhi, mènangka èpadhâddhi makhluk palèng molja dâ' ka ajunan Allah, bân lakar èparènta. Orèng istighfar, orèng mos astaghfirullah, astaghfirullah, nèka lo' osa alako dhusa, tarètan. Kaulâ bân panjhennengngan marè solat, napa solat dhusa? Nah, èanjurraghi maca istighfar. Al-Imam Abdullah ibn Haddad palèng sakonè' maca istighfar neng solat ka'dinto pa' kalè. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Nèka mon ètarèma istighfarra, èpakowa bân Kanjeng Nabbhi, ajunan Allah, tan-tarètan, anyabi'aghi malaèkat muqarrabin. Kala toron kakè ka dhunnya, wa' bâdâ rèng nyaksa'aghâna tobhât dâ' engko', maca istighfar dâ' engko', kakè maca istighfar kèya neng sèttong kèya kaangghuy orèng kèya, maca istighfar dâ' sèngko', bi' engko' èsapora'a, èsalama'a ghellâ' orèng kèya lo' tapakpak dâ' maksiat. Nèka orèng angko, tarètan. Kanjeng Nabbhi sè istighfar, bânnè Kanjeng Nabbhi polana sè alako dhusa. Sadhâjâna Ghustè, sadhâjâna para anbiya nèka maha soccè dâri lako dhusa. Nabbhi Adam mè' alako dhusa. Qur'an sè motos. Qur'an sè motos, tarètan, napa? Angghep dâ' nèka, Ghus, Nabbhi Adam yâ maksiadhân. Langka kaulâ bân panjhennengngan Nabbhi Adam langka ka Allah, malanggar parèntana Allah, nèka bhânta korang saè, tarètan, bhânta korang sopan, korang penghormat dâ' ka Nabbhi Adam selaku Abul Anbiya wal Mursalin wal, napa nyamana, wan nasi ajma'in. Abâna dhân kaulâ bân panjhennengngan, bhujhung manossa, lambâ' Nabbhi Adam toman salèngka', iyâ, jhâ' ngoca' salèngka', yâ maksiadhân, wah, la marè. Nah, polè Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi samangkèn bânnya' profesor, doktor, bân bânnya'-bânnya' orèng dâri sesat ngorosaghi Islam. Ghustè Kanjeng Nabbhi ngoca' napa nyamana ongang alako maksiat. Nèka lo' toman ngajhi akidah. Nèka lo' toman ngajhi Aqidatul Awam. Malar moghâ kita bersama padâ salamet dâri akidah-akidah sesat. Malar moghâ èjâgâ kita bersama sabhâlân satarangghân sana' potowan. Amin. Allahumma. Nèka tobhât, tarètan, kaulâ bân panjhennengngan tapakpak alako dhusa sakalèyan, tobhâdhi du kalè. Alako dhusa du kalè, tobhâdhi 20 kalè. Alako dhusa 20 kalè, tobhâdhi 200 kalè mon parlo. Jhungangkowan bi' sètan. Enten sètan è mana ro-toro, yâ ngadheng-ngadheng dâ' kaulâ bân panjhennengngan. Buktèna napa? Sètan nè palèng peluang besar nyobâ manossa kaangghuy atoro' dâ' ka hawa nafsu ketika manossa ghellâ' teppa'na sossa. Manossa pateppa'na sossa, èghudhâ bi' sètan, èoker otegghâ, èoker otegghâ, sehingga ghellâ' sengka sè aibâdâ'â, sengka sè abhâjângnga, sengka sè adzikira, iyâ mabâdâ orèng sossa stabil. La sossa la pas tèdung la sakellara. Bahkan orèng mon sè la kowat-kowat iman, Pangèran, dâ', napa nyamana? Mon lo' kowat-kowat iman, bisa mortad, tarètan. Bânnya' buktè fenomena sè terjadi. Nèka neng daerah tèmor nè mon osom bhâko, tarètan. Bhâkona la ghântheng, biru, ro'o. Èpolonga lagghu', tarètan, samangkèn nè ojhân. Èpabuwâ bi' orèng tokang bhâko nèka. Lo' ghung-tangghung bhântana. Mè' ghung-nangghung sampèyan, Pangèran. Mè' kèng patorona malolo, mè' patoron è langngè' ghuwâ. Nèka orèng tèpès imanna, èuji sakalèyan, èuji sakonè' bân ajunan Allah, langsung apèsowan dâ' ajunan Allah, malar moghâ padâ salamet. Amin. Allahumma. Nèka buktèna kaulâ bân panjhennengngan alako salèngka dâ' ajunan Allah, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan bâli'in. Tambel bân kalakowan-kalakowan bhâghus 20 kalè, tobhâdhin dâ' ka ajunan Allah. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Kullu ibni Adam khata', wa khairul khata'in at-tawwabun." Sadhâjâna ana' poto Adam rèya mostè tapakpak dâ' kalakowan jhubâ', mostè tapakpak dâ' kalakowan sala. Saghus-bhâghus orèng alako sala, saghus-bhâghus orèng alako dhusa, ka'dinto dhuli tambel bân kalakowan tobhât, malar moghâ teppa'a dâ' kita bersama. Amin. Allahumma. Pakaporana ajunan Allah lebbi rajâ, lebbi jembhâr ètèmbhâng kalakowan-kalakowan jhubâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Jhâ' potos asa, kita bersama sebagai ummat ajunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèttong riwayat, tan-tarètan, èriwayataghi neng hadis lanjhâng. Ajunan Ghustè Kanjeng Nabbhi toman katamoyan Malaèkat Jibril. Malaèkat Jibril pas mator dâ' Kanjeng Nabbhi Muhammad, "Pabhunga sampèyan ghi, ompamana panjhennengngan alako dhusa samangkèn, sè matè korang sataon, kora tobhât samangkèn èsapora kabbhi dhusa. Sè kaadâ', sè kabudhi, sè rajâ, sè kènè', èsapora kabbhi bi' Allah." Èpakobi' Kanjeng Nabbhi, "Adhu, abit ghâllu Malaèkat Jibril. Ommaddhân kaulâ lo' sanggup enga' ka'dinto. Maka Malaikat Jibril amator, abâli polè ka Allah, dâteng polè dâ' Kanjeng Nabbhi Muhammad, pabhunga panjhennengngan, ommaddhâ panjhennengngan alako dhusa samangkèn, samatè korang sabulân, kor ghellem atobhât samangkèn, sakaadâ' sakabudhi, sala bân dhusana sapora kabbhi bân ajunan Allah. Maka dâ' remma Ghustè Kanjeng abit ghâllu, Malaikat Jibril abit ghâllu. Mator polè panjhennengngan ka Allah. Sèngghâ maka mator polè Malaikat Jibril toron polè Kanjeng Nabbhi, "Pabhunga Muhammad, ommaddhâ panjhennengngan kor ghellem atobhât, samatè korang samènggu, èsapora kabbhi dhusana." Abit ghâllu, abit ghâllu, bi' Ghustè Kanjeng Nabbhi. Ali bâli, ali bâli, ali bâli. Akhèrra dâpa' ghân ka'dimma tan-tarètan, Muhammad, pabhunga panjhennengngan, ommaddhâ panjhennengngan kor ghellem atobhât dâ' ka ajunan Allah, sè matèya ghellâ' nyabâna ghi' lo' dâpa' ka orèng lè'èr, èsapora kabbhi dhusa, sè kaadâ' sè kabudhi, èpakobân Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi, "Adhu, jhâ' sakèng engko' lo' todus ka Allah." La pas sapora'aghi napa Malaikat Jibril ommaddhân kaulâ? Pon tèbâ'aghi dâ' dhân kaulâ sadhâjâ dhusa bân salana ommaddhân kaulâ. Nèka bellas ajunan Rasulullah dâ' kita bersama sebagai ommaddhâ. Maka Ghustè Kanjeng Nabbhi adhâbu, napa dhâbuna, "Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Nèka hadis ka'dinto bisa dhâddhi senjatana sètan. Mon kaulâ bân panjhennengngan lo' mandhâng hadis ka'dinto secara seksama. Saongghuna ajunan Allah ka'dinto narèma tobhâddhâ kabulâna salama ghellâ' nyabâna ghi' lo' dâpa' ka orèng lè'èr, jhâ' ghi' lo' matè. Lagi kok mulana sè ro la tobhât sènga'. Rejekkè tobhât mè' larang, tarètan lo' nèka sajjhâ. Lagi kok mon matè. La, sènga'. Ghi' gel-seggel ghi' acè' tabra'an matè. Lar moghâ padâ salamet. Amin. Allahumma. Nèka tèmpo bân, napa nyamana bân cobâna sètan. Bân arè dâteng dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan. Ghi' ngodâ, ghi' ngodâ, ghi. Sènga'. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi ancam tarètan, mon orèng dâpa' dâ' omor 40 taon, ghi' tennyeng ma'siyadhâ, ghi' rang-terrangan bângsadhâ dâ' bhâlâ bân tatangghâna, bân ajunan Kanjeng Nabbhi èancam, èpakowa bân ajunan Rasulullah, "Man balagha arba'ina, lam yaghlib khairuhu min syarrih," atau khairuhu syarrah, falyatazahha-, falyatajawwaz, falyatahad-, falyatajahhaz ilan nar. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, mon bâdâ rèng nyaksa'aghin omor 40 taon ghi' pagghun alako kabângsadhân, omor 40 taon ghi' tennyeng ma'siyadhâ, ghi' tennyeng nom-ènoma, ghi' tennyeng sè ajudi, sè abhâjing dâ' ka ajunan Allah, ayo la yap-siyap kakè bhâkal maso'a naraka, kakè bhâkal ètonowa ka apoy naraka. Nèka kaulâ bân panjhennengngan pasokkor, tan-tarètan, orèng po-seppo tè-kotè sè omor 40 taon, ghi' endâ' aghâbung dâ' pangajiân, nèka mènangka bisyarah dâ' kaulâ bân panjhennengngan sè langkong samporna, paghi' bisa aghâbây andalan dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ bân panjhennengngan tombu è dâlem masarakat sè bhâghus, molaè lambâ' lebur dâ' pangajiân, molaè lambâ' lebur dâ' majelis èlmo, molaè lambâ' lebur dâ' orèng-orèng majelis dzikir bân samacemma, nèka pertahanaghi, tarètan. Pertahanaghi, karna dhâbuna ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Illa wa antum muslimun. Rèng-orèng bânnya' sè padâ iman kabbhi. Aè kakè takwa dâ' engko', yâ. Kakè jhâ' matè mon kakè, aè kakè jhâ' matè, kecuali kakè matè dâlem kabâdâ'ân Islam, matè dâlem kabâdâ'ân iman, matè dâlem kabâdâ'ân parcajâ dâ' sèngko' dhâbuna ajunan Allah. Nèka napa, tan-tarètan? Sango palèng molja, sango palèng ghântheng untuk kaangghuy dhân kaulâ bân panjhennengngan malè sèdhâ Islam, sèdhâ dâlem husnul khotimah, adâ' polè sèmpang èlmo aghâma dâ' ka ajunan Allah. Èlmo aghâma dâ' ka ajunan Allah, tarètan, adâ' polè dhân kaulâ bân panjhennengngan, mangkana dhâbuna ulama kona lambâ', "Cong, kakè mon budhu jhâ' nèng matè, na'." Kakè mon lo' tao apa jhâ' nèng matè, yâ. Nèser kakè sè mangtoma bân malaèkat, sè por-tapora bân malaèkat. Nèka sèttong tandhâ dhân kaulâ bân panjhennengngan Budhu ka'dinto kadhâng matajhârungngep ka apoy naraka, malar moghâ padhâ salamet. Amin, Allahumma. Dâ' remma sè lo' budhuwâ, sè lo' tajhârungngep ka apoy naraka. Kadhâng ama'siyat, kadhâng kaulâ bân panjhennengngan lo' dhâr-sadhâr. Ama'siyat nèka sènga' jhâ' èntengngaghi ma'siyat, tarètan. Dhusa kènè' nè mon èntengngaghi, tarètan. Molaè sapora bân ajunan Allah, nyellem ongghu è apoy naraka taonan. Jhâ' kèng ajhilling rèng binè', ra, apa, ra, jhilling-jhilling kowa. Nèka molaè sapora, tarètan, nyellem è kono ongghu bi' malaèkat ataonan. Sala sèttong dhâbuna ulama palèng sakonè' ommat Muhammad nyèpper ka apoy naraka, molaè dhunnya èdhâddhiyâghi sampè' arè kiyamat la bitong. Bitong nèka malar moghâ padhâ salamet. Amin, Allahumma. Mèlana rè ka'dinto penting kaulâ bân panjhennengngan dukung majelis-majelis taklim, dukung majelis-majelis èlmo. Tuan rumah makompol kita bersama ka'dinto, apolong sabâlâ satatangghâ'ân, kaangghuy kaulâ èkaparcajâ abu-dhâbu sakadhâ dâ' panjhennengngan, ka'dinto mènangka bisyarah kaotama'an, kabhungaan è kandi' kita bersama, mon ètarèma sadhâjâna ka'dinto, ghânjhârân samporna dâri ajunan Allah bhâkal teppa' dâ' kita bersama. Amin, Allahumma. Al-Imam Hasan Basri toman adhâbu, toman èparèksanè santrèna lambâ'. Ya Imam, lau awhallahu ilaika annaka mayyitun al-ashiyya, famadza taf'al fin nahar? Eh, Imam, jhâ' sakènga panjhennengngan èberri' kabhâr bân ajunan Allah, panjhennengngan matèya mangkèn marè Isya, nè. Matèya mangkèn Isya, bâkto Isya. Èberri' kabhâr bân ajunan Allah, sampèyan matè mangkèn. Ra-kèra napa sè èkalako molaè bâri' dhuhur? Napa sampèyan sè akalakowa? Napa atobhâdhâ? Napa aibâdâ'â? Napa abhâjângnga? Napa adzikèrra? Napa dâ' remma'a, Imam? Napa jâwâbbhâ Imam Hasan Basri? Sala sèttong rèng wali. Rèng wali sè barokah, tan-tarètan, sè dhân kaulâ bân panjhennengngan pon nyebbhut Imam Hasan Basri, dhâbuna sabâgiyân ulama, malaèkat sè langngè' kapèng pètto' maratap ka dhunnya. Dârina walina, nèka Imam Hasan Basri. Ètanya'aghi bân santrèna, "Kèyaè, jhâ' sakènga panjhennengngan èberri' onèng bi' ajunan Allah, sampèyan sè matèya mangkèn marè Isya èberri' onèng, hur-dhuhur ghellâ'. Ra-kèra dâri hur-dhuhur sampè' Isya, sampèyan alakowa napa? Napa aibâdâ'â? Napa adzikkèrra? Napa asolatta? Napa atahajjudda? Napa dâ' remma'a?" Napa jâwâb Imam Hasan Basri? Jâwâb Imam Hasan Basri, jâwâb Imam Hasan Basri, "Engko' ngajhi. Engko' makompol tang santrè. Engko' makompol tang na'-ana'. Engko' makompol tang bhâlâ bân tatangghâ. Engko' moroghâ." Dârina moljâna majelis taklim, tarètan. Sampèyan sè hadir dâ' ka'dinto nè. Iyâ, èrèng, bâdâ ngèrèng, ghellâ' pola bâdâ sè ngatèla'. "Wa innal malaikata la tadha'u ajnihataha ridhan bima yasna'." Songghun orèng sè hadir dâ' tiap-tiap majelis taklim, èampèrè lama' bân malaèkat. Bânnè sajâdâ, bânnè lama' nga' nèko bâng-bângnga, tarètan. Sè èamparraghi dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan, sampè' samangkèn kaulâ bân panjhennengngan, sacara hakèkat ka'dinto toju' è bâng-bângnga malaèkat sè ngajhi bâdâ kentong. Nèka adhâjâ, tarètan, nèka adhâjâ, malar moghâ èsapora'a sadhâjâna, amin, Allahumma. Nèka mon hadir, èberri' kamoljâ'ân sè luar biasa bân ajunan Allah. Mon toju' sè kecci', ghun toju', tarètan, èpadâ remma bi' Allah. Sampèyan hadir dâ' ka'dinto toju', ghi' lo' ngèdingngaghi pangajiyân, ghi' lo' ngèdingngaghi dhâbuna ulama, kaulâ nè bânnè ulama, kaulâ nè kèng kèl-bâkkèla ulama. Ulama nèka nga' Kè Khon, nga' Kè Imam, Kè Kholid, Kè Sipul nèka ulama, kaulâ budhung ulama. Dâ' remma, tan-tarètan, mon panjhennengngan dâ' ka'dinto tempat, èpadâ remma'a. Bi' Allah èpadâ sè dâ' remma. Al-Imam Abu Hurairah adhâbu, "Majlisu alimin wahid khairun min ibadati sittina sanah." Sampèyan hadir dâ' ka'dinto, matoju' sakejjhi' bhâi, nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng abhâjâng sonnat 60 taon. Lo' ghung-tangghung 60 taon. Lebbi ghântheng ghânjhârân sampèyan dâteng dâ' ka'dinto tempat sè sengka, sè ngantok, sè lesso, èjâgâ ajhi entar dâ' ka'dinto tempat, ikhlas lo' ikhlasa bân ajunan Allah è bâdâ remma, tarètan, èberri' ghânjhârân sè lebbi bhâghus ètèmbhâng ibadah 60, abhâjâng sonnat 60 taon. Mon ngèdhing sèttong, ngèdhing sèttong dâ' remma dâri ulama, saompama kèkon adhâbu, riba rè haram, ngèco' rè dhusa rajâ, bhâjâng rè wajib. Sampèyan ngèdhing èlmo nèka, tarètan, dâ' remma. Lambâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi toman adhâbu dâ' sahabat Abu Dzarrin Al-Ghifari, "Ya Aba Dzarrin, la anta ata'allama baban wahidan, umila aw lam yu'mal, khairun min alfi rak'ah." Eh, Abu Dzarrin, kakè kor ngèdhing èlmo sèttong dâri ulama, èlmo sèttong kakè ju'-toju', èlmo sèttong sè èkèdhing bân kakè, arèya lebbi bhâghus ètèmbhâng abhâjâng 1000 raka'at. Sampèyan abhâjâng tarawih la ya' kaliyan. Nèka 1000 raka'at, tarètan. Ghun ibadah sèttong. Mon sampè' lobâr. Pangajiân sampè' lobâr, tahlilan sampè' lobâr. È bâdâ remma bân ajunan Allah, maka ghânjhâr ètèkel, èngghi ka'dinto berrâ'eng padâ bân aèng sè bâbâna langngè', padâ bân aèng sè attassa dhunnya ka'dinto, tasè' la tèmbhâng. Bârâmpa kilo, èton kilo nèka aèngnga, nèka lebbi bhâghus pèttong lipat ètèmbhâng aèng sè bâdâ è dhunnya ka'dinto. Mon èkollè ka'dinto, sadhâjâna paghi' bisa dhâddhi andalan, paghi' dhing la ngadhep dâ' ka ajunan Allah, dhing la ètèmbhâng amalla Pangèran. Dhân kaulâ lambâ' toman bâdâ neng majelis taklim, dhân kaulâ lambâ' toman bâdâ neng majelis-majelis ulama, sapora'aghi Pangèran, sapora'aghi kanèserraghi. Kadhâng dâri moljâna ulama, tarètan, mon ètarèma pangajhina ka'dinto, bisa jadi hisab èpaghâmpang, malar moghâ teppa' dâ' kita bersama. Amin, Allahumma. Bâdâ dhâbuna ulama, tan-tarètan, "Lau anna thawaba majlisul ulama bada linnas." Jhâ' sakènga sampèyan sè along-polong bi' ulama, along-polong bân orèng soleh sè ghus-bhâghus, èpapaddhâng ghânjhârân bân ajunan Allah dâ' panjhennengngan, "Laqtatalu alaihi hatta tarakahu kullu dhi imaratin imarata, wa kullu dhi suqin suqa." Yèn tè patang patè kaulâ bân panjhennengngan dâri sè terro neng adâ'-adâ', tarètan. Sè andi' jabatan èbuwâng jabatan, sè ajhuwâl jhuko' è pasar èbuwâng jhuko'en, sè napa nyamana sè andi' urusan-urusan kepentingan-kepentingan dhunnya èbuwâng sadhâjâna, yang penting ko' sèyang malem maso' ka kampong nyarè majelis-majelis èlmo. Nèka kaulâ bân panjhennengngan lo' mongkora rajâ ghânjhârân kita bersama along-polong neng ka'dinto tempat, mon ètarèma kita bersama, majembhâr dâ' almarhum, mabhunga dâ' kita bersama, duwâ' tarètan èkollè kaulâ bân panjhennengngan, sè sèdhâ ollè tampèyasa èpacellep bân ajunan Allah, èpaghânteng bi' ajunan Allah, èpajembhâr bân ajunan Allah. Mon dâ'-adâ'eng saompama mayyit ka'dinto andi' sèksa'an ka ajunan Allah, èbât tahlil ghellâ' sè èmaos sareng Kè Rafiq, sè akè' sè èmaos sareng Kè Abdul Rafiq, bisa jadi dhâddhi maghfirah, dhâddhi kacellebbhân, dhâddhi kasalameddhân dâ' almarhumin, almarhumat sè èsebbhut ghi' bhuru, bisa jadi lobâr sè ètappor bi' malaèkat, bisa jadi lobâr sè èsèksa bân ajunan Allah, lèbât ghântèna kita bersama akebbi' la ilaha illallah, akebbi' subhanallah, ghânjhârânna Pangèran èkèrèmmaghi dâ' almarhumin, èkèrèmmaghi dâ' almarhumat, sadhâjâna ka'dinto mostè ètarèma bân ajunan Allah. Rem-bhârem masala ètarèma, nèka lebbi dâri 40 orèng mostè ètarèma, malar moghâ akadhi ka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Sè palèng akhèr, abâliyâ polè dâ' bâb-bâbân, kaulâ bân panjhennengngan ngèrèng, ghi' ngodâ tarètan. Ghi' ngodâ ka'dinto biyasana bânnya' lo' stabil. Pokok bânnya' rèng-orèng ghi' ngodâ ka'dissa'. Langka ka bapa'na, dhân-bâdhân ka embu'na, posokkor panjhennengngan andi' na' poto mondhuk. Posokkor panjhennengngan andi' na' poto endâ' ajhâr èlmo aghâma. Nèka mènangka kamoljâ'ân dâ' kaulâ bân panjhennengngan sè bisa macellep ka abana, macellep ka embana, macellep ka ju'-bhuju'na, malar moghâ teppa'a dâ' kita bersama. Amin. Allahumma. Pon samangkèn. Samangkèn la zamanna bânnya' orèng tan-tarètan asarongan, mon asarongan. Lambâ' 5 taon sè tapongkor. Neng pondhuk sabâna nèka, kaulâ lo' abahasa pondhuk orèng, lo' abahasa pondhuk kèyaè laèn, sabâna dhibi' tarètan, la ngot-songot rajâ. Lambat sè maso' ka pondhuk, nèka ètes. Mon lambâ' bânnè ustad sè ngetes, kaulâ, Kè Kholid, Kè, napa nyamana, Kè Lukman, Kè Rohim, nèka ètes, èpamaos kitab Safinah nè. Samangkèn sapa, Amirul? Sè ngetes sapa, pagghun bâdâ tes, è? Pagghun bâdâ tes, èpamaos. Mangkèn dâ' remma sesuai kamampuanna santrèna. Mon macana ghântheng è soal sakadâ, nèka pamèlè mau maso' kellas bârâmpa kakè. Dhân kaulâ lambâ' enga' saos. Bâdâ santrè lo' neng la-bâlâ dhi' ka'dimma compo' nèser. Ètanya'aghi nèka sogodan malaèkat apa binè', wa malaikatihi, teppa' dâ' maca kitab Safinah nè, bi' kaulâ èsobâl. Malaèkat lakè' apa binè'? Binè' ka'dinto. Èko. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nèka dâ' jennissa malaèkat lo' onèng tarètan. Napa polè orèng-orèng sè lo' toman nyeddhing dâ' pondhuk, lo' toman nyeddhing dâ' majelis taklim, malar moghâ padâ èsapora sadhâjâ sè kita bersama èpasalamet sareng ajunan Allah, lèbât barokana para ulama, lèbât barokana rèng wali, Syekhona Kholil, malar moghâ kita bersama dhâddhiyâ ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabbhi sè samporna ollè syafaat paghi. Amin. Allahumma. Ka'dinto sè bisa èatorraghi. Namong sè palèng akhèr, adu'aaghi lebbi saos dâ' ka tuan rumah sakeluarga, ponapa sè èpakalowar è sa'at malem mangkèn ka'dinto, malar moghâ èghântèna bân ajunan Allah sè lebbi bânnya', sè lebbi barokah, sè lebbi manfaat, sè lebbi majembhâr, mongghu ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Kita bersama sè hadir neng majelis taklim, sè hadir neng hall dâri almarhum ka'dinto, lo' kalowar dâri tempat ka'dinto, kecuali sadhâjâ dhusana èsapora bân ètotta'a kalabân ghânjhârân sè samporna dâri ajunan Allah, sè kita èparènga tekka hajat, salamet dhunnya akhèrat, èparèngè lanjhâng omor è dâlem abhâktè dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân malar moghâ lo' èdâ'-pasèdâ'â, kecuali sèdhâ abhâkta iman, husnul khotimah, padâ maso' dâ' ka sowarghâèpon ajunan Allah, abhâreng, sabhârengan, sabhâlâ'ân, sana' potowan, sabhâlâ bân satatangghâ'ân, ètonton langsung sareng ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma.